Usuarionan di 24 ora.com, un felis dia. Awe nos ta aki na e famoso beach. Dicon? Pasobra ayera, despues di un yobida di awa, e awa di yobida hunto cu awa sushi di Bobali Plas di pupu, ta bini, ta pasa aki riba nan, ta mezcla cu otro y ta bini riba beach. Y ta aki ta na unda dicon nos ta akinan. Pakico nos ta akinan ta mientras nos ta bringando pa proteha mata, tin un problema grandi. Cu ora cu awa yobe, e ta mezcla hunto cu awa di pupu y ta bini riba beach. Parhanan, cu practicamente ta letterlijk para riba baranca, ta come y ta bebe via di awa di pupu. Nos ta proteha e matanan, pero nos no ta proteha, nos ta bisa, e parhanan manera cu mester ta. Tin un problema grandi di infrastructura, nos tin cu bay traha riba djele. Esaki ta un di e problemanan grandi. Pero nos ta prefera di core cu inversionistanan, pa asina ey pa nan trece nos turistanan riba beach aki. Mi nomber ta Leo Herman. Tras di camera ta Benny Lee. Nos ta prome den noticia.